Kedamtang Matijong niphai 27 arni Karbi Anglong Deputy Commissioner ahem along National Voters Day katalon dunji aputhak pherangke amei kangni pon. Bangso amei along ADC Rajesh Terang pen kapachini pon ateng ke, ingdeng 11 pen 12 lo charli bom osomar lapen college, university, technical diploma, ITI kacharli bom atum hojak voter competition along chepate dun longji. Lapen state level kehai abutung atum tangka lapen trophy long ponji. Zonal level lapen district level kehai atum tame trophy longji. Bangso along kapachini dunthu ateng ke, Karbi Anglong zonal level lapen district level abang ke Diphu Government College alongsi peman ponpo. Lapen Langhin, Howraghat, Bokajan along anta kapathu chepate ajai mek padopo pusi Karbi Anglong District Commissioner atum pen pangdak pon. Labangso National Voters Day katalon arni along chepate ason lake football pen chenglok, kelun, kekan, essay writing, painting, quiz competition sitame voter atum aphan kachepate dun avarsai longji pusi Election Officer Khaibaisri Dinghigia pen ningje. মানে লোৱা হৈছে ষ্টেট পৰা যে মানে আমাৰ ইউথ বিলাক আমি এট্ৰেক্ট কৰিব লাগে। এতিয়া ছাপ'জিং আমি এনেই মিটিং চিটিং পাতিলে ইউথ কেইটা ইমান ইণ্টাৰেষ্টেড নাই, সেইকাৰণে dance singing competition পাতিলে ইউথ কেইটা মানে ইণ্টাৰেষ্টেড থাকে। আৰু তাৰ এইটো প্লেটফৰ্ম লৈ মানে লৈ কিনি আমি ভোটাৰ্ছ এইটো এৱেৰনেছটো আমি কৰিব পাৰোঁ। মানে, you want to motivate them through this. Right, true. যিমানখিনি আহিব, আমি বিচাৰোঁ মেক্সিমাম স্পেক্টেটৰ্ছো আহক, কাৰণ তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কুইজ কম্পিটিশ্যন ৰাখিম। মানে ইভেণ্ট, প্ৰত্যেকটো ইভেণ্ট হ'ব, তাৰ মাজত যিটো গেপ থাকিব, সেইটো সময়ত আমাক কোৱা হৈছে যে আমি কুইজ কম্পিটিশ্যন পাতিম সেইটো সময়ত, আৰু তেওঁলোকৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰাইজ থাকিব, যাতে তেওঁলোকো এনকাৰেজ হওক বা মেক্সিমাম পাৰ্টিচিপেশ্যন হওক মানুহৰ, সকলোৱে আহক চাবলৈ কম্পিটিশ্যনখিনি। সেইকাৰণে আমি তাৰ মাজে মাজে, কম্পিটিশ্যনৰ মাজে মাজে আমি কুইজ ৰাখিম। কুইজ কম্পিটিশ্যনো থাকিব। তো যিসকলে মেক্সিমাম আনচাৰ দিব পাৰিব, আৰু কুইজটো হ'ব মেক্সিমাম ইলেক্টৰেল মেটাৰ্ছৰ ওপৰত হ'ব। গতিকে সেইটো আপোনালোকে যদি পাব্লিছ কৰি দিয়ে, আমাৰ কাৰণে সুবিধা হ'ব। News reports Longsodar Ingti pen Bikram Kro, Karbi Anglong Live.